Hallo, ekj sie Frint. Vondoag well ekj junt mol een kjlien bät waut metdeelen. Un ekj muak de Bibel op un ekj docht soo, von disen Varsch well ekj een kjlien bät räden von. Un de Varsch sajcht soo, daut es en Efeesa, Kapitel 4, Varsch 18. Daut sajcht: "Met äare Jedanken jriepen see en diestren Rum un haben kjeenen Aundeel aun daut Läwen von Gott, wiels see von Gott nuscht weeten un em Hoat blint un vestockt sent." Vondoag dän Dach, wie seenen väle Menschen, daut es dus, wan see vestockt sent. Oba doch, Sindach to Sindach en de Kjoakj, eene Stund. Ekj wudd daut jlikj leichta to moaken fa de Menschen, waut en de Kjoakj sent, uk even fa de Leidasch. Daut es waut ekj wudd jlikjen. Ekj jleew, vondoag dän Dach, ekj weet nich mea, wua see daut häakjrieen. Soo aus dee daut ranen. Doa sent soo väle Menschen, dee woat de Gow wajchjestolen, waut see von Gott haben. Daut hia ekj emma wada un emma wada. Un ekj mott uk sajen, daut ekj hab von mie lot de Gow wajchstälen. Ekj haud daut veleicht nich brukt loten. Oba wiels eena väl aun Menschen horchen deit un jleewen deit, lat eena sikj de Gow wajchstälen. Bloos een Biespel. Wan Gott die eene Gow jejäft haft toom sinjen, dan saust du sinjen. Okay, veleicht sajen de Kjoakjmenschen, waut bie june Kjoakj bie sent: "Weetst waut, no, wie haben kjeen Sinjasch, du brukst nich." Krakjt soo hastich jefst du opp un du hast die loten de wajchstälen. De Gow, waut Gott fa die haud. Soo, veleicht haft Gott de Gow jejäft, die toom räden. Veleicht sajen dee bie de Kjoakj: "No, wie haben hia onse Rädnasch." Un du jefst bie un latst die de wajchstälen. De Gow, waut Gott die jejäft haud, toom räden. Ekj jleew gaunz kloa, kaust du mie vestonen, von waut ekj räd. Vondoag dän Dach, wie haben Prädjasch, dee motten eene Wäakj tus sitten un Gott froagen un loten Wieed aunkomen, waut see sellen de näakjste Sindach räden to de Menschen. Weetst du waut? De Menschen sent daut soo jewant jeworden un dee sent vestockt en äare Hoaten. Daut es wuarom ekj dit Varsch haud. Dee sent vestockt en äare Hoaten. De Menschen haben veleicht jestruggelt, fa een poa Joa trigj aul, un dee haben oppjejäft. Daut woat vestockt em Hoat. Väle Menschen haben struggelt met irjentwaut, oba dee komen doa niemols von wajch. Weetst du waut? Dee brucken foaken nich eene Bootschoft von 40 Minuten ooda von 30 Minuten. Dee brucken veleicht mol een poa Wieed, doavon loos to komen, wan see met irjentwaut strugglen. Ekj un du kjennen dän Mensch nich von daut wajchhalpen, wan dee met irjentwaut struggelt. Ekj un du kjennen fa dän bäden. Wan wie ons soone Menschen to Frind moaken. Un veleicht lat de Mensch sikj emma soo wiet rauf un frajcht veleicht om, aus wie wudden fa am bäden. Ooda wan nich, ekj un du kjennen am uk froagen. Wan dee met irjentwaut struggelt, kjennen am froagen, aus hee met irjentwaut struggelt. Bloos vondoag dän Dach, wie seenen daut, de Bootschoft mott soo un soo lang sennen, dan mott dee sinjen, dit es waut daut es, un soo daut mott daut sennen. Ekj hia von Menschen, soo foaken, dee sajen, okay, dee sent bie dee en de Kjoakj jewast, un dee feelen sikj doa wajchjeranen. Like, dee trakjt daut nich doa. Ekj wudd jlikjen, wan doa eene Grupp Menschen toopkjeem, un ekj jleew, jieda Mensch haft eene Wäakj waut beläft. Wan hee nich waut beläft haft, ekj jleew, dan haft hee uk nich väl waut von Gott jekjräajen em Hoat. Dan es hee sea vestockt, sea vestockt. Un wan Gott en die läft, dan beläfst du jieda Wäakj waut, uk veleicht jieda Dach. Un kjikj mol, wan du enne Wäakj läwen deist fa Gott, un du beläfst soo väl Dinja, Du wurscht jleichen daut mettodeelen met diene Breeda un Sestren en de Jemeent, en de Kjoakj. Bloos du kaust nich. Wie haben nich de Jeläajenheit, wan dee haben daut soo. Soo doonen wie daut un nich aundasch. Weetst du waut? De Prädja wudd daut soo väl leichta moaken kjennen. Dee wudd nich brucken eene Bootschoft oppstalen von 40 Minuten ooda 30 Minuten. Dee wudd bloos brucken een poa Wieed sajen. Un dan de Menschen Jeläajenheit jäwen, toom waut sajen. Un daut es waut de Menschen wudd oppbuen. Ekj kaun mie väl dolla oppbuen, wan een Mensch een kjlien bät waut beläft haft un to mie kaun sajen. Daut es waut Menschen oppbrinjen deit. Vondoag dän Dach, de Menschen haben nich de Jeläajenheit, daut to sajen, waut see wudden jleichen to sajen. Ekj wudd daut jleichen, wan doa mol eene Kjoakj wia, un dee wudd sajen: "Weetst du waut, wie wellen dit mol oppjäwen, wie wellen waut aundasch proowen. Wie wellen mol aul onse Kjoakjmenschen Jeläajenheit jäwen, toom waut sajen. Okay, wie haben daut soo aunjestonen aus de Kjoakj, un dan es daut ut, nich? Okay, hey, komm mol häa, dan doo du mol een bät waut sajen, veleicht fa 5 Minuten, de aundra veleicht fa 4 Minuten, de aundra veleicht fa 6 Minuten. Daut woat nich emma äwareen sennen. Wie haben nich nu eene Rieej moaken opp aule 5 Minuten. No, no. Dan, daut es dautselwje Jleis, faul wie dan aun aus waut de 40 Minuten. Wie haben leewa jieda eenen mol Jeläajenheit jäwen, toom waut sajen. Okay, aule Menschen loten Prädja mol sajen. Gott haft ons eene Gow jejäft, toom räden. Un wie haben daut brucken. Gott haft die veleicht eene Gow jejäft, toom sinjen. Dan wie haben die loten sinjen. Wie haben die Jeläajenheit jejäft, toom sinjen. Waut emma daut es, waut emma waut Gott fa die haft. Doa wie wudden onse Gow motten brucken. Wie kjennen vondoag dän Dach nich en de Kjoakj onse Gow brucken. Daut es waut mie een bät schod es. Daut es waut ekj wudd jleichen, wan Menschen äare Gow kunnen brucken. Väle Menschen hia vespälen äare Gow en de Kjoakj. De mieeschte Gow vespälen dee en de Kjoakj. Jo, Gott haft an veleicht hia bie Ieed hanjesat, toom sinjen en de Kjoakj, un dee woat daut aufjesajcht. Dän näakjsten haft Gott veleicht jewält, toom prädjen, ooda toom met waut räden, un däm woat daut aufjesajcht. Wie seenen daut bie väle Kjoakjen. Doa haben de Menschen nich Frieheit toom räden. Veleicht weetst du nich soone Kjoakj, oba ekj weet soone. Doa sent jenuach soone Kjoakjen, wua Menschen nich äare Frieheit toom äare Gow brucken, waut see von Gott haben. Daut es schod. Mien Wunsch es, daut irjentwäa dit wudd aunnämen un kjennen daut sajen, irjentwäa en de Kjoakj, daut daut wudd kjennen oppjemoakt, mol, daut jieda eena siene Gow brucken wudd kjennen. Daut es schod, wan een Mensch nich siene Gow kaun brucken. Wiels een Dach well Gott ons beloonen fa daut, waut wie jedonen haben. Soo, woo woat Gott ons nu beloonen, wan wie nuscht jedonen haben? Wie haben ons loten aul de Gow wajchstälen. Wie haben nich loten onse Gow wajchstälen von Menschen. Gottes Säajen.